K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Naq ke'elk sa' li ch'utleb'aal kab'l, koho li Jesus rochb'een laj Santiago ut laj Jwan sa' rochoch laj Simón ut laj Andrés. Li xna' li rixaqil laj Simón yokyo, yo xtiq, ut tikto ke'xye resil re. Li Jesus kijilok chi xk'atq, kixchap chi ruq' ut kixwaklesi, ut a'an kikanab'aak xb'aan li tiq ut ki'ok chi k'anjelak chiruheb'. Ewu naq ak x'ok li saq'e, chixjunileb' li yaj ut li eechaninb'ileb' xb'aan laj tza ke'k'ame'k chaq rik'in li Jesus, ch'utch'uukeb' chire li kab'l chixjunileb' li tenamit, ut kixk'irtasi naab'aleb' li yaj, k'iila paay ruheb' li xyajel. Kirisi ajwi' naab'al chi maa'us aj musiq'ej, ut ink'a' kixkanab'eb' chi aatinak li maa'us aj musiq'ej xb'aan naq neke'xnaw ru. Naq x'ok chi hik'e'k, toj q'oqyink ajwi' kiwakliik, ki'elk aran ut koho sa' jun junesal na'ajej ut ki'ok chi tijok. Laj Simón ut eb' li rochb'een koheb' chi xsik'b'al, ut naq koxe'xtaw, ke'xye: Chixjunileb' yookeb' chasik'b'al. Kixye li Jesus reheb': Yo'qeb' sa' jalan chik na'ajej, sa'eb' li tenamit ut k'aleb'aal nach'eb' arin. Aran ajwi' tento tinpuktesi li Chaab'il Esilal, xb'aan naq a'in aj e naq xulin'elq. Ut kixb'eeni chixjunil Galilea, yo chi xpuktesinkil li xChaab'il Esilal sa'atqeb' li ch'utleb'aal kab'l, jo' ajwi' yo chi risinkilatq li maa'us aj musiq'ej. Raatin li Qaawa'.